Punteggio 17,94 per aggiudicarsi la serie 2. Andiamo a conoscere le protagoniste della prima.